Phaimani pore tini 3 din pore kintu ghotona wngkha. Kintu tini chwng oro case khailai khalai ma tong Dagbore para. Tokchai o je ghotona wngmani, a ghotona o Tipra Mothano je silchajakmani, abono tini elaka o phai report naiphaikha hai khe. Ang to ghotonani salni simino report nai tongo. Ebong report o nukjakha Tipra Motha kuno bhabe oro jorito ya. Kintu bar bar Tipra Motha bai rwlainani bagwi punjua bokorongo risum tokmani nugo hai. Kintu punjua bokorongo jodi risum tok khai to punjua to khainai hai te. Khai khai samni bohok pano abo kuno siya hai te. Ang police no bo sakha je sothik todonto wngna nangnai, without proper verification, proper investigation, borokno hoirani ta khaidi. Karon Tokchayani borok to cinema hall ni malik ya, Tokchayani borok college ni malik ya, Tokchayani borok rok doctor engineer ya, Tokchayani borok rok kam kaj khai chanai borok rok. ত্রিপুরার বহু বড় বড় লিডারদেরও বুঝতে হবে, তকচায়ের মানুষ কিন্তু কোটি কোটি টাকার মালিক না। এরা কাজকর্ম করে খায়, লেবার শ্রেণীni borok oro kwbang. So borokno police hoirani khaiwi এইভাবে যদি অচলাবস্থা সৃষ্টি khaikhe কিন্তু Tipra Motha bar bar sao, chwng কোনো ধরনের হামলা হুজ্জতি chwng aro kwrwi. আমরা চাই শান্তির পরিবেশ, ত্রিপুরা রাজ্যে শান্তির পরিবেশ বহাল থাকুক। এবং Tokchayani borok rokno ang sakha, আইন আইনের পথে হাঁটবে। Ain no chwngno beaini babe je tini case rijakmani ain no mukup khai phiyogwi tubunai. So joto ain ni kok to ang oro bwsai sai wngya hai se. Court o thangnai, court o lorai wngnai. যা যা ব্যবস্থা এটা দল করছে, দল khai tongo, dol ang bo tongo, dolo local leader rok tongo, dolo সমস্ত chini MLA, MDC, EM, মহারাজ সহ সমস্ত leader rok Tokchayani ঘটনায় জড়িত borok rok, je borok no beaini babe case o phasi rwkha, a borok rokni pase Tipra Motha ebong chini leadership rok tongo. Kintu ang kuno political party ni bumung khuna muchungya. কারা, তারা তাদের politics করবে, কিভাবে করবে, কিন্তু 30 জন borokno hoirani khaiwi ময়দান দখল করা abo অসম্ভব হয়। আমিও পারবো না অন্য কোনো জায়গায় গিয়ে 30 জন লোককে হয়রানি করে একটা এলাকা দখল করব, এটা আমার পক্ষেও সম্ভব না। রাজনীতি যদি কেউ বুঝে থাকে, রাজনীতি যদি কেউ করবে আগামী 15 বছর, রাজনীতির ইতিহাসকেও কিছু বুঝতে হবে। এবং ইতিহাস তারাই জানবে যারা দীর্ঘদিন ধরে পলিটিক্যাল ময়দানে আছে। এবং রাজনৈতিক পণ্ডিতরা তারা জানেন এই ঘটনায় তিপ্রা মথা জড়িত না। তিপ্রা মথা বাইকে জড়িত বা আমি মন্ত্রী, আমি জানি না, আমাদের লোকাল লিডাররা জানেন না। এবং যেটাই করুক, পুলিশ আইনের পথে চলুক, কিন্তু true proper investigation করে এটা হোক। আমরা